Mystérieuse faculté que cette reine des facultés, elle touche à toutes les autres, elle les excite, elle les envoie au combat, elle leur ressemble quelquefois au point de se confondre avec elle. Et cependant, elle est toujours bien elle-même. Et les hommes qu'elle n'agite pas sont facilement reconnaissables à je ne sais quelle malédiction qui dessèche leur production, comme le figuier de l'Évangile. Elle est l'analyse, elle est la synthèse, et cependant, des hommes habiles dans l'analyse et suffisamment aptes à faire un résumé peuvent être privés d'imagination. Elle est cela, et elle n'est pas tout à fait cela. Elle est la sensibilité, et pourtant, il y a des personnes très sensibles, trop sensibles peut-être, qui en sont privées. C'est l'imagination qui a enseigné à l'homme le sens moral de la couleur, du contour, du son et du parfum. Elle a créé au commencement du monde l'analogie et la métaphore. Elle décompose toute la création et avec les matériaux amassés et disposés suivant des règles dont on ne peut trouver l'origine que dans le plus profond de l'âme, elle crée un monde nouveau, elle produit la sensation du neuf. Comme elle a créé le monde, on peut bien dire cela, je crois, même dans un sens religieux. Il est juste qu'elle le gouverne. Que dit-on d'un guerrier sans imagination, qui peut faire un excellent soldat, mais que, s'il commande des armées, il ne fera pas de conquête? Le cas peut se comparer à celui d'un poète ou d'un romancier qui enlèverait à l'imagination le commandement des facultés pour le donner par exemple à la connaissance de la langue ou à l'observation des faits. Que dit-on d'un diplomate sans imagination, qu'il peut très bien connaître l'histoire des traités et des alliances dans le passé, mais qu'il ne devinera pas les traités et les alliances contenus dans l'avenir? D'un savant sans imagination, qu'il a appris tout ce qui, ayant été enseigné, pouvait être appris, mais qui ne trouvera pas les lois non encore devinées. L'imagination est la reine du vrai, et le possible est une des provinces du vrai. Elle est positivement apparentée avec l'infini.